Díomh gach aine agus fáilte roimh chuaigh eachtra nua an seo chát an áit. Faoihearra táimid an seo. Táimid an moscadí lár na chathair ganis. Seo an céad cúpla nóiméad do mo chairde agus mé féin I dtír nua ag aimsúin má lach go leor na cathrach agus ag taobh suas le caifé agus roinnt a ríbá cáilta agus muid ag fanacht le seiceáil isteach inar mrú na hóige. Díomh gach aine agus fáilte go Riga an Latvia. Seo sreath nua de cát an áit, beidh mé féin agus mo chairde ag dul tríd na Baltacha feadh seachtain amháin, táimid ag tosnú I nómh I Riga, thosaíomar go lua maidin, thógamar bus ag a 1:00 maidin ó Corcaigh go Blá an sin bhí an eitilt agring ag leathuair tar éis sé, agus an seo faoihearra táimid an seo I lár na cathrach ag buinteatnamh as an aimseir anna uair seo. Agus inis, caithfidh mé fáilte a chuir roimh mo chairde, so ón seo a rua agus Mexico tá aithne goibh hena féin Emma agus díomh chalíní. Agus den céad ó riamh tá mé le mo cara níomh tú go níomh. Ní léon gaeilge ag níomh foréir tuis gur raibh si America nuair bhí si anna ógla fada ach tá si sásta chun bhean seo agus táimid sásta chun tosnú leis an dros seo. Bhí gíling agus táimid ag fánaíocht timpeall an sean chathair in nómh. Nílamid ag siúil timpeall le fada inis agus hena féin tá mé os cóir ceantas na Ferganamh nó gá Ferganamh ó bhfuil clú agus cáil I Latvia agus I Riga go háirithe agus seo iad tithe na céird cúlacht bráthachas blackheads agus tá clú agus cáil ag buint lo. Tuis go raibh daoine a raibh chairdeanna áisiúlacha, bhí rud díalacha an seo agus bhí siad ina cónaí an seo insanteach seo agus díreach an seo I lár an cearnóg seo é an céad áit riamh ina chuir siad Crown Nullag agus an céad áit domhan a raibh Crown Nullag an seo I Riga sa bhliain 1510 so sin céco sean ina bhfuil na Crown Nullag. Now, anis mí fiara so níl éon Crown Nullag an seo anis agus tá sé ag éirí beagáín dúrcha, tá sé anna fuair anmh, tá sé gá céim ní rud éigent céim amháin beidir ach tá an cearnóg seo anna dheas fad. An taon rud ná an sahar natá going inis agus tránóna dé sahar natá going agus tá sé folamh ach sin rud mac ó bha. Well, tá okas an dain an taréis dul tríd an seanbhaile don tránóna, so táimid é 6 cantín tradiisiúnta le bia tradiisiúnta Latviach. Agus séir atá going nó ceocann tú rudaí amach so tá prátaí, glasrí, sicín tradiisiúnta agus tá deoch anna samúl ag níomh, tá si ag ó Cavas agus sin saise Coca-Cola rúisis mar ní raibh siad róthá le Coca-Cola agus rinne siad a Coca-Cola féin agus séir atá going an sin agus tá sé anna samúl ach jazz. Tá sé jazz. Go toban, armadillo. Nílas go céim fága bhfuil sé an seo. Chríochníomar or géad ihe sa chathair ag dul amach agus ag planáil an cuid eile dóir dros sa Baltacha. Tar éis lá ag taiscéal timpeall an bhaile seo an chathair íomhaing seo táimid cráise tar éis gan éon colla a bheith ag réig agus mad an amárach táimid ag tógáil bus go tír nua táimid ag dul gotí an astón maidin go talinn so bébí ag tosú go lua maidin a ríis agus go dtí sin slán go fóil táimid dul go colla íomha.
ar madan tá bhí ag taiscéal go dtí talinn in an astón tá an bus seo ceithre uair go le ceapam ach tá sé compórdaach níos compórdaí ná etailt. Tá scáileán a gcuig le scanán, le chlárcha telefíse, tá caifé saor in aisce anseo, tá sé fearfa. Lá éile Valentine sanna díobh! Yay! Fáilte arás go Riga agus tá míad anseo sa bharga lárnach tá sé in aice leis an stáisiún bus agus tá sé cósta múl agus lán do saoil áitiúil. Tom taréis rud 6 frucha a gom a Alden Lón, so seo rud frucha ní cuilam an tanamatá ar ach tá siad an nglaáid timp na háteáin seo agus tá cabáiste leis. So, fake reading it. Sin arán for Ghana, yes. Niech go main cabáiste go fóil agus tóca go bhfuil sé ann. So tá míad arás sa phríomhcearn ó go rís agus rinnear iirecht chun dul isteach san ard aglas seo mar fécinn sé anna as ar fad agus ceapamar go memíd in ann dul suas ar túir éigent agus seo éigent a dhéanamh ar an gahar ar fad ach ní féidir agus cos níonn sé €5 chun dul isteach níl sé sin róghana ach fécinn sé ar ní fécinn sé go húntaach láistigh fécinn sé 6 seimplí so níl míad ag bacla sin. Tá míad ag dul chuig aglas snéamh peadar inis agus tá túr an sin gur féidir leat é a drepa so tá míad ag dul ann an sin. Bhuineamar iirecht chun dul go dtí an caisleán freisin ach níl sé oscailta faoi láthair for réir so tá an áit seo fécinn sé go híomhaigh tá na freaganmh anna álainn ar fad ach níl is a gcuin cad atá le déanamh an seo agus tá sé cíúin a ríis. Ná an nuamháid mart sin ceart go leor ach ar an saithrin bhí sé anna ciúin comma so níl is a gcuin an bhfuil rud in asnamh an seo i Riga. An mórach be míad ag déanamh trosisiúlóda a ríis is íomhaigling le trosisiúlóda sna cathracha agus cíimiid cad eile atá le déanamh in san áit seo. Tá sása inis go bhfuil míad ag bar an aglas seo tá an túir seo fearfa mar tá roiarc íomhaigh a gcuin den sean chathair den chathair nua tá siad ag ngacáit anna dheas ar fad is fiú é tapan seo tá sé €9 agus fiú é. Bhí sin go húntaach ar fad bhí mar thuas an sin ag bar an túir sin agus an sin díreach trasna an bóthir tá múséim an sin le seódra. Bhí an seódra seo ón na Lochlannig ar roiig go dtí an tríú hísteig nuair tháinig daoine an seo ón Gearmáin agus cosú leis an stón bhí an
ord livónach an seo agus tá tiúncar na Garmánacha go háanláidir an seo comá bhí siad an seo le céadta. An bhadan dar gcionn thosaíomar le trosisiúlóda starúil an seo I Riga. With those ideas of the town hall, lobbyists, trade unions, whatever you call it. Right? So 3 guild, red guild for merchants, small guild for like black there. Okay, if he has a cow, you know, or a pig or whatever, it's in the same room with him, you know, it seems weird. De réir dalrih sé seo an sráid is fuide domhan agus dar nóig míl ach an taon rud ná bhí sé seo mar áit a rinneach scanáin I ri an taontas Sovéadach agus tá annachcuid ferganmh an seo as tíortha eile mar shampla sé seo an Elvéis, sé seo an rank agus mar sinnde agus rinneach na scanáin an seo idir 90 is a dahad agus 90 is a nóga nóair a tháinig an nafsplachas an seo agus ní raibh cead ag na daoine Sovéadach dul chuig áisna eile nach raibh san aontas Sovéadach agus mar sinnde rinneach annachcuid scanán an seo I Riga agus go háirithe an sráid seo. So aithníonn annachcuid daoine na ferganmh sin ó scanán a bhí clú agus coil ag buint ló I ri na hama sin. I find it to be unfair, so I want to explain you why. Why? Because this used to be the river. Well, tá mí díreachríochnatha an tros sin agus bhí sé cósamúil fad. Tá annachcuid timpeall na háite an seo mada leis an star, mada leis an aontas Sovéadach. Tá mé an seo arís sa príomhcearnóg, an dóms cearnóg, mar tá míad inacha leis an ard aglas dóms sin. Agus an rud anna as ná go raibh sráideanna an seo, mar spás anna bhór oscailta a eicinn tú an seo. Agus tá línta an seo is féidir libh iad a eicáil an talamh. Agus ba iad siomhanna na ferganmh agus mar sinnde a raibh an seo I ri na man híisina. Bhí siad anna cúng fad agus bhí siad an seo go dtí 90 is a dahad ach an sin. Bhí polatóir an seo anna gafa le Hitler, Mussolini agus mar sinnde agus dúirt sé bhálum irid a dhéanamh mar sin thuas an balcón sin. Agus mar sin scris siad na ferganmh maníisina go léir an seo chun an spás oscailta seo a dhéanamh chun na hirid sin a rá. Now, for réir, nu beidir nach for réir, Mariaach é sa bhliain ina dhéag sin I dahad is a héin leis an aontas Sovéadach agus ní raibh éon cúis leis é sin a hiile chun an áit a bheith scrista. Ach inis bíonn margan na nulagan seo, so sin rud amháin ach tá sé sin go hanis nach bhfuil na sráideanna seo a going a hiile agus just tá an spás full seo a going. Rud eile a taspáin tácht an cearnóg seo ná gurbé seo áit an bharacád a tharla an seo sa bhliain 90 nóga héin. So tháinig an nafsplachas an seo go Latvia sa bhliain 90 is a nóga ach an sin for réir in anar, mí anar 90 nóga héin tháinig an aontas Sovéadach as a rís agus bhí siad chun an áit a gháil a rís. An sin thóg na daoine an seo baracád timpeall an cearnóg seo mar sé seo an radio agus an telefís so bhí ortha an man a cuimhnú agus chun gachrod a hafada onas cimneach ólas ag an dahan fad séir de bhí siúil an seo. Rinne an troirí a bhí going an seo comparád idir an scéal sa Ucráin inis agus séir de bhí siúil an seo sa bhliain sin ag an am sin thóg siad an bharacád timpeall na háite seo bhí gachrod an telefís buchas a dia níor bhar an baracád sin ach I gcóir caiiciise ach tá na heachtartha cosúla sin I gcónaí I gcuoine ag daoine an seo mar tá sé cócóngrach don star a bhí acu an seo níl siad nafsblach ach le haig
nach mór trucha trí blian inis agus ribh sin bhí gach tír eile, bhí na rúiseach ann hena féin, bhí an Gearmán an seo, bhí na Súlanig an seo gachrod, so tá siad bodúil as a náit féin inis ach tá sé sin i coolla agana an tamar fad go bhfuil siad cócóngrach leis an rúis tá an smaoinemh ann i gcónaí ach tá na daoine an seo cróga comá agus is rud úntaach é sin eáil go háirithe sna léitheanta atá a gcuing an nómh. Well, tar éis béla anna tradiisiúnta fíorheas pancóga a bhí going le fiol agus prátaí. Tá míad ag dul chuig sána don tróna woo cholíní. Tá sceis vídeo ar an gléir faoin sána mar táid I'm sure go hanfór tá sé róta in nómh. Tá míad an seo. Siad é ach tá an loch nuan áhainn nó péród róta, so ní dócha go mbeid ag dul isteach déirthing. Tá míad an seo ag an sána inis an seomar alais is tócha. Agus tá sé go príomhádach a gcuing i gcóir 3 uair agus cosnig sé sin €130. Ach tá sé idir an chathair a gcuing agus is féidir leat de chuid deochanna agus de chuid bia féin a thuairt isteach. Tá an seomar sí álainn seo féachar seo díomh cholíní ag tanú go mór leis agus an sin tá an seomar alais díreach isteach an seo comá. Tá an seomar alais an seo, so is féidir dul isteach. Tá sé the hena féin. Síní agus tá an tine an sin agus an roiirc den leach áir ar fad. Ok, tá sé anna he. Tá tub te a gcuing díreach thuas an seo agus tá sé 35 céim faoi láthair. So beg seo anna dheas ar fad, mar in nómh tá sé lúda a héin céim las mu ach braithníonn sé cosúla lúda chathair, so tá sé róta, go díreach go litriúil róta. Agus dúirt mé nach féidirling dul isteach tuis go bhfuil an loch seo róta ach tá spás déanta ag an fearr ag an únéir. Díreach sios an seo, so is féidirling dul isteach. Níl cead a going léime seach ach is féidirling dul sios an drapador, so yeah. Tá mé ag iarg smaoine faoi inis mar tá sé róta in nómh. Woo! Tá míad ag dul isteach sa tub te. Woof woof. So, níl gom a bhfuilm chun dul isteach ní móna bhfuil ach tá chun tríal bheag a bhaintas beagáiní. Beidir na cosanna mar tá sé féigean sé sais as. Ní féigean sé sábháilte chun an íringa rá. Níl gom lads. Yeah, okay. Tá sé róta. Oh my god, I'm feeling all the ice! I'm breaking it! Woo! Yes! Baggies! Is féidir leat tá sé déite go tána féin, is féidir leat sé iad bhaint. Tá sé. That's great. That's amazing! Yeah! In for a penny, in for a pound! Seo bouta a trí cholíní agus buachalaí rinne mé trocha second hana féin tá chun tá sé 4 hana féin tá chun tríla bhaintá seaca second inis. Woo! Yeah, tá sé That's enough. Tá mé dul amachraí. Taréis béla íomhing eile an seo i Riga, tá míad arás an áras an den ihe agus tá tosú anna lua a gcuing ar maidin mar tá míad ag fáil bus go Vilnius sa Litúáin ag le chuirtaréis seachtar ar maidin. Leis sin ihuaá sláán Riga, bhí tú go híomhing ar fad anna álainn tá stair cósaibhir an seo comá. An taon rud ná bhí sé ciún galóir ach sin an den bhliain comá, mar níl a going inis ach ní feabhra tá sé fós anna uair agus an rud gur bearlumm leis an rud ar fad, leis an tros ar fad ná
an siomar alais tá hí íoming agus cóúntaach a bheith é sin. Agus go dtí an céadát eile. Slán libh!